Slow squeeze ha. Front side, slow squeeze. 2K mong front side. Ay, ibig slow squeeze. Okay? Sige ka pikas. Okay? Sige. Sige, kumot yung mayo. Kana. Saka. Diyan na imong thumb. Sige, atras. Ana. Muscle. Go sana dali mong finger. Kani, trigger finger. Diha. Okay. Saka, bantog ra. Na, saka gig mayo. Diha. Okay. Oh, sige. Sige, aim. Oh, body forward. Ayo atras. Ana. Sige. Oh, sige. 50 down. Aim na, aim. Tanaw sa daan. Sige. Slow squeeze. Wala. Ayaw kalita, imo manggi ana. Hinay lang yun. Pak! Pasagdi lang siya mubuto. Body forward ni atras na pugka. Override safety. Ay, imong tail. Abanti kamay. Sige pa. Diha, ana. Body forward. Ayaw atras. Sige. Override safety. Hinay lang. Oh, slow squeeze. Diba? Imong kamot. Safety Sayo. override. Diha. Ayaw. Diha din na siya. Ana. Diha. Ana. Sige. Sige lang. Slow squeeze. Yo, nagsaka na. Sige, again. Finger out. Pag mukuha ka, relax. Sige. Ay, feel ko ng basol. Haragin na siya. Sige. Oh, sige. Yan. Oh, body forward. Bando. Na. Sige, slow squeeze. Up. Balik. Wala kaya. Na, doon na kayo sa itong. Finger out. Body forward. Ayaw lagi. Atras mo na. Gahawi mong kamot. Sige. Wapo kay postura delo. Op. Underload. Underload to. Nigawas? Gawas. Ang bala? May gawas. Oh. Double check lang pa. Double check na lang. Unload. Sunod.